A dyna ni ar ôl 8 mlynedd ar hugen o ddarlledu mewn gwylio ni ar wasanaeth analog Sianel 4 Cymru ar fi'n dod I ben. O fori mlaen, Sianel Gwbl Gymraeg fydd S4C. Cofiwch ymuno ni ar gyfer rhaglenni ni wrth I ni byrhau I wasanaethu'n gwylwyr ni yng Nghymru a thrwy Bryden gyfan. Am y tro felly, ymlaen ar sioe. Diwylliant yw cwlwm cymdeithas. Croeso I Gaernarfon! Yeah! So far? Croeso I ffermio. Croeso cynnes grafio am I gael eich cwmni chi unwaith eto. Wow! Diolch yn fawr iawn! Croeso I dathlu Tina Evans. Mae'n amser! Cymru wins! Ni'n mynd I gael noswyth eich hofio. Os yr yn efo hon, ydych ar ei holi. Siwn joio dwi'n glwa. Hogia drwg ydych chi dyn y gwir ydy. Come on! Scan for channels, a very important step that everyone with a new TV